Le paia i le foe ma mapu ane i le too, logo faatutuila, ia i lau faafofoga mauga Samoa le atunuu pele, aemaise o lau maimoaga ma lau faafofoga tapuai i le auaunaga ma le tautua a le EFKS TV, ia i lana polokalame e pei ona lauiloa ai o le Soalepule, i lenei foi tauafiafi manuia i le mafuta mai o le mamalu o si o tatou atunuu. Malo afua i lau maua, malo faafetai i lau tapuaiga, lea lava ua tatou tuta i nuu manaia i le alofa ma le agalelei laveai o lo tatou Atua Soifua. I felava i faalauiloa le faaopoopoga o le tatou polokalame o le Soalepule i lenei afiafi ua uiina tuusao atu. E le gata i inei i totonu o le Malo tele, ia o lo o mafuta atu ai, ia faapea foi le lagolago atu a le Samoa Tasi ma le SUS, ia aemaise foi o le Malo Tutoatasi, o lo o mafuta mai ai le Afioga i le Taitaifono o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, o le Susuga i le Sui Taitai, le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, le Susuga i le Laulele Malietole ua Tepula Taivao, ia aemaise nai a tatou paaga agalelei o le aufaipisinisi, ia faapea foi le fitaituga ia o le tofa faamoe ia ma le aufaigaluega o lo o felagolagomai i le auina atu o le polokalame lenei o le Soalepule i luga o le alaata le televise o lou aiga faapea foi le upega tafailagi. Ia, fiafia lava o lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitaifono. Malo le lagi mama ma le soifua manuia i lau Afioga i le Taitaifono. Ia malo foi le faatoatoa i ou faiva manaia o lenei aso. Sa e seu ai i falemua, ia e seu i vaai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ma lo tatou atunuu. Malo le lavapapale i lenei vaega o le afiafi. Ia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo Tapuala, i le iu ai o galuega i faiva ma tiute o lenei aso i le maimoa mai, ia ma le faafofoga mai a si o tatou atunuu i alaleo faasalalau e le gata i le TV a le tatou EFKS, ia tainane foi i luga o upega tafailagi i tafa e fia o le lalolagi, ia o maua mai ai le tafeiloaiga ma le fesilafaiga matagofie foi o lenei itula o le afiafi. Ia, ailao afua, malo ua maua le alofa ma le agalelei o le Atua, ua tatou toe fesilafai ai i lenei afiafi matagofie. E faatalofa atu ai i le tulaga aloaia le maimoa mai o si o tatou atunuu, Samoa nei ma atunuu mamao i le iu ai o faiva ma galuega o lenei aso. Malo le soifua manuia Tapuala, talofa atu i le tulaga aloaia. Ia, o le faafetai lea ma le faamalo pei foi ona tanoa lau Afioga, ia ua mafai ona tatou fesilafai i vaelupe maua, ia ae le o vaelupe saa i le agalelei tausi mai o le Atua. E ui lava ina mamao vaivasa vaai maila ia lo ta nonofo ai, ia a o lea pei lava o lea ta te eva ane i ina i le polotito o lou fale i le Maota o Samoa i lenei tauafiafi. O a mai lau Afioga? Ia, o suiga tetele nei o le soifuaga Tapuala, o le lau ua tatou matauina nei ua amata ifo lava na lapotopoto ma laitiiti ifo lava le lalolagi. Ioe, e maeu foi faatulagana o lenei vaitau ma le tomai faatekonolosi, ia, ma tulaga uma ua i ai le auaunaga i le lalolagi atoa, e le gata i lea o totonu foi o si o tatou atunuu. Ia, ua mafai ai lava ona tatou fesilafai po o fea lava, po o fea lava le vaega o le lalolagi o lo o e saunoa mai ai. Ia, a o lea foi ou te talatalanoa atu au i inei i si o tatou atunuu. O lo o manuia mea uma. Manuia mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei foi afiafi matagofie. E lou faafouina lou malosi, ia, ma e le gata ua aumai se tala fiafia mo lau Afioga ma le Vaega Faaupufai, ia, ae faafouina lava lou malosi ina ua toe maua foi lenei fesilafaiga, ina ua mafai ona tatou feiloai i luga o peau galugalu o le ea, ia, a o tapuai si o tatou atunuu. O lea ua maalo le iuofe, ua faafofoga Samoa i le faaiuga ua oo i ai le faiga filifiliga a itumalo e tolu e pei ona lausilafia. Ia ma e i ai le talitonuga lau Afioga i le Taitaifono, o lea lava ua aumai le tofa a Samoa e saga faamautu ai pea lana faaiuga e pei ona i ai le filifiliga i le 2021. Ia, ae aumaia pea le aualafo i le tofa. ia ma se saunoaga faataitaifono i lau Afioga, ia a o tapuai le atunuu i le tuanai ai o le atuvasa lea ua ae i papa laulelei le faamoemoe o lenei aso. Ia, ou te manatu Tapuala o le faafetai lava ma le viiga faamanu foi i le Atua. Ie. O a foi upu ma tala sa tatou talanoa ai foi i le tapenaga o lenei faamoemoe, taimi, o aso, masina, itula, sekone, minute, o a foi lava tatou upu ma fuafuaga ma lavasina ma faamoemoega sa tatou taui ma lalafo, ia, ana le auai le finagalo o le Atua e pei o lenei afiafi, ia e le tau manuia. Ie. Ia, o lea foi ua e saunoa i le faafouina o le malosi, ia, Tapuala a ou vaai atu ai ia oe ua maua foi lou malosi. A o le faamoemoega o lenei aso, ia, e le toe na ma se laina le taupulega, ia, ma le faamoemoega na tatou alo i ai. Malie lava. O le faamoemoe na lupe, faamoemoe na faalagi, ia, o le faamoemoe na faataoto i le tofa a le tatou Malo ma le faaiuga a le Faamasinoga ina ia toe tapena faiga palota e tolu nei mo itumalo e tolu i totonu o si o tatou atunuu. Malie. Itumalo o Faleata 4, itumalo o le Vaa o Fonoti, ia tainane le itumalo o Siumu. Ie. O lea lava la na taoto le lafo o Lualemana, ia, ma taoto aulape o lenei faamoemoe o le aso, ia, o le a faataunuu ai le faiga filifiliga a itumalo nei e tolu. Ie. Ia, o lea lava la ua alu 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 mai le taeao analeila i le uluai taimi na amata ai ona fai le tofiga a itumalo, e oo mai le afiafi nei, ia masalo lena ua logona Samoa aoao ma Samoa atoa i le faaiuga ua iu i ai faiga filifiliga a itumalo nei e tolu. Ia, ma e momoli le agaga faafetai ma le agaga faamalo i le tapuaiga a si o tatou atunuu mai tafa e fia Samoa i ona ao seia oo i ona iu, malu faale-talalelei, malu faale-atunuu, tainane paia maualuga faale-Malo. O lea foi ua maea ona faailoa aloaia le tolaulauga o le faitauga muamua o le palota, Tapuala. Ia, o lea lava ua ilo vea ma iloa taiao, ma ua taoto i le agatonu faaiuga o lea ua iu i ai le aso. Ma e manatu foi e le toe autalaina tulaga o aso faapenei ma le mataituina o le mea o le a lilifa i ai le finagalo o itumalo o e na faia filifiliga i le aso. Ia lea lava ua tautino le solo ma ua oo i taunuuga e le toe i ai ai se alofia i se ata o se laau. O lea ua saunoa manino le tofa ma le faautautaga i le itumalo o Faleata 4, le itumalo o le Vaa o Fonoti, ma le itumalo o Siumu. Ia, ua toe tulai uma mai ai sui sa tu manumalo mai i le faiga filifiliga i le 2021, e pei ona i ai Faleata 4 i le afioga i le igoamatua ia Ale Vena Ale, ia, tainane le tofa ia Mauu Siaosi Puepuemai i le Vaa o Fonoti, ia, ma le afioga ia Tuuu Anasii Leota i le itumalo o Siumu. Ia, e avea ai lenei avanoa e faaleoina ai le agaga faafetai i le tofa ae foi a itumalo uma nei, sa ma faiga, paia ma mamalu sauoo, ia, mai ona ao seia oo i ona iu, ia, faapai atu ma faatulou atu, e le avea i se faamatalaga, e le lilo foi e le lanu, ae na ona momoli atu o le agaga faafetai, ia, ona o le tofa ua faataunuu ai lenei faamoemoe, ia, ua tu manumalo foi sui o e na tauva i lalo o le fua o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, faamalo atu i le aao palota o le tatou itumalo uma, aemaise foi le filifiliga na autasi ai, ia, e faatulai sui mo le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Momoli foi le faafetai i le tapuaiga a Ekalesia eseese, aemaise foi so o se fatafaitaulaga i totonu uma o itumalo nei e tolu. E le faaitiitia foi le agaga faafetai i sui uma o e sa tauva i le palota. O ai uma lava o e sa o i nisi o Vaega Faaupufai i le HRPP, ia atoa foi nisi na o faatutoatasi, ma nisi Vaega Faaupufai fou, ia ou te talitonu o lea ua tatou taunuu i le tini o le faamoemoega sa tatou tapena faatasi uma ai. Pau lava lea o le agaga faafetai, le apoapoaiga foi na avatu i le futia ua sola ma aso ua alu, ia ae ma le manuia ma ia failemu ma ia filemu faiga filifiliga a Samoa i le aso. Ia lea la ua tatou taunuu ua ae ai le vaa o manu, fao le vaa o mala, ua tatou vaai i ataata o tauleleia, leai se mala e afe, ia po o ni tulaga e i ai ni faafitauli tatou te le manaomia. Ae pei o le agaga lena Tapuala lenei afiafi, o le faafetai ae i le Atua e fai lou leo e fai ma fofoga taumomoli, mai lava le Taitai o le Afioga foi lea i le Tamaitai Palemia, Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia tainane foi le Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu uma o lenei aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona o le faaiuga o le faiga palota i le aso. Faafetai tele, o la outou pule lea, aua o lea ua tepa i ula, ua tagai i ula, ua futifuti i manuula le taunuuga o le faiga filifiliga, ua faamanuiaina uma sui o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Malo, malo faafetai, malo tanoa i lau Afioga. O lea lava e faavailolo le tapuaiga a si o tatou atunuu, ia a o faalelefulu foi le saunoaga, ia e to se matupalapala aua le tapuaiga e le gata o itumalo na alota i lenei aso, ia e faapea foi Samoa i lona aoaotetele aua sa tapuaia lava e le atunuu mai ona ao seia oo i ona iu. Matau atu lau Afioga, ia o lea ua faatulaga mai le faitauga muamua, ia po o le faitauga le aloaia mo le taimi nei, faitauga le tumau. Ia, ae po o i ai nisi palota o totoe, le uiga o le faamatalaga, po o i ai nisi fale palota, po o ni palota faapitoa e le i faitauina, a o le a foi la se matau a lau Afioga i le Taitaifono, aua ou te iloa ia o lo o i ai outou faamaumauga faapea foi Komiti, ia, i se fuainumera e ono i ai se fesuiaiga, pe ono faatumau lava le faaiuga ua aumai e tusa ai o le faitauga o lea ua faafofoga i ai le tatou atunuu lau Afioga. Ia faafetai. E masalo o se taimi ia sau le tolaulauga a le Ofisa o Faiga Palota. Ei. A o le tapenaga lava ia a le tatou Komiti galulue, tapenaga masani na tapena ai foi le tatou faiga palota uma nei na tutupu mai le palota a Aperila 2021 faasolo mai ua uma faiga faamasinoga, ia taunuu mai nisi o faiga filifiliga ina ua afe i lagi le faigamalaga a nisi o sui, e tau mai la i le toatolu lea i le aso. Ia, o le alafua lava lena sa limataitaiina ai o le taumafai e faamaopoopo faamaumauga. Ei. Ma ia aua lava ne i tuufaua, e le faalagolagomia foi agai i le faitau aloaia a le Ofisa o Faiga Palota, ae tapena lava i le tulaga ina ia sao, manino, atoa tapenaga a le Komiti e sa galulue mai lava i le amataga. E pei o le aso lea sa matauina ai le vaa o Fonoti, e 1,673 e na resitala. Ei. O e na palota ia, e 1,021. Ei. 1,021. O le fuainumera lea, le aofaiga atoa lea i le afiafi lenei, o lea ua faitau aloaia e 972. Ei. 972. A toese mai la tagata na palota i le aso ma le 972, e 100 palota e le i aumaia i luga. Ei. O lona uiga, ia, e i ai le tulaga o le fesuiaiga o fuainumera o le vaa o Fonoti i le 100 palota. Ei. Ia, a fuafua la i le va o palota a le afioga ia Siaosi ia Mauu Siaosi Puepuemai i lana 739 lea e i ai i le taimi lenei, ia ma le va o le tulua le 201 i le sui o le HRPP, o lona uiga e leai se suiga e toe mafai ona toe tupu. Tusa pe ave uma le 100 lea i isi sui la e lona lua pe lona tolu, e le toe suia ai le 739. Lea ua taatia ai le manumalo. Ma e le o ni upu e avane ai, o faamaumauga nei o faamaumauga o lea na matuai manino i ai le tilotilo a au nei o le Taitaifono, ia, ma le Komiti. Sa galulue i le faamaopoopoga o fuainumera. O le itumalo o Siumu, e 2,259 e na resitala. A o e na palota i le aso e 1,326. 1,326. O palota ia ua uma ona lau mai e 1,287. 1,287. Lona uiga o palota lea e le i aumaia i luga i nisi o fale palota, e i ai fale palota faapitoa i Savaii, falemai, ma nisi lava mea e i ai fale palota faapitoa, o le va lea e i ai e 39. 39. A faapea lava la e ave uma le fuainumera lea 39 i le tu 2 ma le tu 3, ia, e leai se aafiaga o le manumalo. Ioe, o le faauigaga lena o le tulai mai o le itumalo o Siumu. O lona uiga, e tumatila pea le fuainumera 599. O lo o mamao ai le va o le le na manumalo i le tofa ia Tuuu, ia, ma le o lo o tulua. Ia, a o totonu o le 39 lea, o lo o i ai foi le vaevaega palota o e o lo o alu i le numera muamua, tulua, ia ma le tutolu. Ma e ua faamautuina ai lava i faamaumauga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le tulai mai o le tofa ia Tuuu Anasii Leota mo le faamoemoe. Ia, tatou taunuu mai le itumalo o Faleata 4, o e na resitala e 2,255. O e na palota 1,393. A o e na tolaulau i le aso i palota ua uma ona faitau i le aso, e 1,263. O le eseesega e 130 palota e le i tolaulauina e ala i nisi o palota faapitoa, ia, ma ni pre-polling ma mea faapena e le i faitauina. Afai foi la e ave uma le 130 lea mo e tulua, e leai lava se aafiaga tele, ia, e toe fesuiaia ai ni fuainumera. O le tulai mai o le tofa i le igoa matua ia Ale Vena Ale i le 867. O lona uiga Tapuala ma lau faafesili, ia, o lo o mauaa pea le talitonuga a le Komiti, ia, aemaise faamaumauga o lea ua faataatia, ia, ailoga e toe i ai se suiga o le faaiuga o lea ua taatia i le taimi lenei i lona faitauga muamua. Ae o le agaga lena ua ou manatu e tatau pea ona faamanino ma faamalamalama lelei, ia aua ne i pogisa le faafofoga tapuai mai a le au tapuai ma Samoa atoa, aemaise ia manino ma malamalama foi le faafofoga mai a itumalo uma nei e tolu, o le Vaa o Fonoti, ia, le itumalo o Siumu, ia, ma Faleata 4. Malo faafetai. Taua tele faamaumauga e pei ona tapena i ai lau Afioga ma le Komiti. Ia, ma o lea foi e matau atu, ia, e moni a au i le finagalo, po o le a lava le tulaga e i ai ia palota e le i taunuu mai, ia e le mafai lava ona i ai se avanoa e mafai ona toe suia ia le manumalo e pei ona faamauina le tumau mo le taimi nei. A o le a se matau a lau Afioga i le faapaseneina o i latou na mafai ona turn up ma faatino le latou faamoemoe i le aso? Pei e matau atu o lea e tau lilifa le latou lagolago i le faigamalo o lo o tulai mai. O le faapaseneina o latou na palota, ia, aemaise foi latou na o i le tauvaga. Ia, o le matau lava ia, o lea foi e matau mai le atunuu. Malie. I le vaai mamao ma le tilotilo i itumalo nei e tolu. O itumalo nei na manumalo mai ai le HRPP. Ia, mo. Faiga palota 2021. Ma e le taumateina foi le lagolago i lena taimi ona o le faiga filifiliga a le tatou palota tele. Malie. A o le suiga tele lea ua tulai mai i le aso, ia, o lea ua matau atu i le a tatou talanoa i le Vaa o Fonoti, ia, e le lalo ifo le 80%. Malie. E lata le 80% le 90% le lilifa o le lagolagoina o le tofa ia Mauu i le mamalu ma le paia maualuga o le itumalo o le Vaa o Fonoti. Ia, e faapena foi le itumalo o Siumu, ia, e fai si vavalalata laitiiti o le itumalo lea, ona e masalo pe i se va o le mea po o le 40% i le 60%. Ia, o le itumalo o Faleata, ia, e manatu foi o le vala lava lea i le va o le 80 ma le 90% le lilifa o le tulaga o le finagalo o itumalo i le faigamalo. Ma e itumalo. E le faaitiitia ai le agaga i le matau i le lilifa o finagalo o itumalo agai i le faigamalo lea ua tulai. Ma i le matau ma le tilotilo faafainumera, ia, o le tulaga lea ta te iloa ai le finagalo o lea e lilifa i ai itumalo, sa latou lagolagoina le la foi itu i le faiga palota o le 2021. Ia lea la ua taunuu mai nei ina ua mavae le 2 tausaga o le nofoaiga, ma ua faasolo ina faagaoioi tulaga o upufai o Malo i le faigamalo. Ia lea la ua matau nei i le taimi lenei, o lea ua tatou vaai i le va o le 80% i le 90% o itumalo, lea ua agai le lilifa o le faasologa o le lagolago. Ma o le itu lena e manino ma malamalama lelei pe a tatou talanoa i le taimi o le a faataoto ai loa le faataatiaga o fuainumera faaiu, ina ia matau ai ma silasila mai le atunuu, ia ua tatou alo i luma. E le toe i ai se solomuli a ua agai loa i luma i le lilifa o finagalo e faaali le palota, ua lagolagoina le tulai mai o le faigamalo. O le isi faafitauli o lea e tau matau o lea lava e tulai mai lau Afioga i le Taitaifono po o lau Afioga i le Minisita, o le mamalu o le atunuu e le mafai ona palota. E le o se mea fou. Tele foi ia paeaiga talu ai e tulai mai lava lea faafitauli. A o le a se matau a lau Afioga ma le faigamalo ina ia, aua e ese le taua o le latou aiatatau, aemaise foi le au fuainumera e pei ona faafofoga le atunuu ma tatou vaavaai atu i ai, pe lava se toatele o i latou e le o mafai, po o le mea o aafia ai ma i latou o lea ua i atunuu mamao, ia ma i latou ua tofafa mai i atutia, pe a fua i ai i le toe fetuunaiga lea na fetuunai ai lola palota a itumalo nei lau Afioga. Ia, ou te talitonu lava Tapuala, o lisi nei ua lesitalaina, e tatau lava ona toe mataitu e le Ofisa o Faiga Palota. Ona o nei le itu, ou te tautala pea au o lou itumalo. Ana ou le alu i tai ave le ova atu ma le 100 o matou tagata, tulou lava ua faiilagi le folauga. Ma le isi a matou 200 i le 300 ua malaga i fafo. E le mafai ona faatulagana le fuainumera sao. E tele lava le auala e tatau ai ona toe screen lelei lisi palota. Lola palota. Ioe. O lou foi lena talitonuga i le taatia mai o le mataupu lenei. Malie. Aua e silasila lelei i le fuainumera o lea e taoto ai le itumalo o le Vaa o Fonoti, e 1673 le lola. A lea e matauina e na o le 1021 lea na palota. O lona uiga, e tele le itu e i ai ai le tulaga o e ua maliliu o lea e i totonu igoa i le lola, ma e ua malaga i fafo, ia, o le faatulagaga lena. Ma ou te taofi e le o se itu e faapopoleina ai le atunuu ona o lo o tapena le lauliliuina pea o lenei Tulafono e faamanino ai tulaga ia. Manaia. O lea foi e faatulaga ia te au lava ia ma lou itumalo pei ona ou fai atu, e 200 ma ona tupu la ua i fafo. Ei. O le 200 ma ona tupu lea, e tatau ona palota i inei. Ia. Ia, ou te iloa foi la o lea e i ai tagata o itumalo nei, o lea ua i fafo. Ia, a o lea e tapenapena le tatou Tulafono e mafai ai ona palota latou lea ua alaala i fafo, faigaluega i fafo, aua o lea ua i lalo o latou suafa i le lola palota. Resitala. Resitala. Manaia. Ma o le tulaga lena e faamanino ai pea ne i te i ua tuufesili nisi, aisea? Ia, mo. Aisea? E tasi lava le auala e mafua ai ona le palota tagata ua malaga i fafo po ua maliliu. Ia, manaia. O le itu taua lau Afioga, ia, ne i meaane foi ua faapea mai se lagona ma se taofi, e toatele le i palota ana palota uma e tu le latou sui pe manuia foi pe a. A lea ua vavala ma ua atamemea i le faafofoga mai a le atunuu, ia o faafitauli lava ia e masani ona tupu, ona e le o na faamamatea suafa o i latou e le gata ua tofafa mai tia o e ua malaga mai fafo, ia a o lea ua uma ona resitalaina faale-tulafono e palota i totonu o si o tatou atunuu. Ia, pe na maua se tou feiloaiga ma sui manumalo, ia po o le mea ua aga lava le toeaina ia se i feiloai ma le itumalo o lea ua tau i manu le faamoemoe. Ia, sa matou fesilafai i le aso, o le matou tonu na fai. A maea loa le faiga palota i le aso, ia, o lea e tapuai atu le tatou aiga i inei. Sa fai ai le tapuaiga mau mai le taeao analeila e tau mai nei. Ia, ona oo mai loa lea faatulaga le iuga, sau le iuga, ia fai atu le lotu lea na silasila mai ai le tatou atunuu. Ia ma le taunuuga la, ia, a maea nei, ona omai uma laia e fai atu le tatou polokalame. Ia peitai Tapuala, ua ou manatu, ia, e le ofi tapuaiga. Ia, mo. Ua ou talitonu e le mafai ona faamamulua sui i le taimi lenei o la e se i tausi le tulaga o le talanoa ma feiloai ma feofoofoai ma mea faapena. Na uma loa ona lagomau le afioga ia Lafaitele Patrick Leiataualesa analeila, i le tuua ai foi o le Malo i lea foi tamalii o le atunuu sa galue foi i le Palemene i tausaga e tele. Ia, o analeila sa fai ai lona falelauasiga. Sa matou i ai foi ma le afioga i le Fofoga Fetalai, fai ma sui o le Malo, ia aemaise foi tulaga o faaaloaloga masani. Na maea loa po o le ta ifo o le 11, ia, ona ma tietie loa lea ma le afioga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai se i asia fale tapuai. Ia na ma tolotolo atu ai i gauta o Faleula se i asia muamua po o le a le tulaga o le tata o le fatu o le afioga i le Igoamatua ia Ale. Ia, Tapuala e te e lagona ai i ou tino le pai atu i lou oo atu i le laoa po o le maota foi, ia, e le ofi le tapuaiga. Le ofi fafo, le ofi fale, ia ae te alu atu, ia, o lo o fai pea le tulaga o le laufofoga fiafia, ia, ma le tulaga o le mautinoa. Ia, na ma o atu foi lea leaga o le ma asiasiga o le asiasiga faa-Satini, Satini o le Maota. Ia, faa-Satini, ia, mo. Ia, ona maea mai lea i ina, ia, ma omai i le afioga ia Mauu, ioe, puepue mai ma te taunuu atu, ia, faatoa taliu mai le vaa o Fonoti, na ma o atu la ma o i tua, la ma o le mafa e. Ia, ua alu atu, ua taunuu mai Mauu i lona maota i i Tulaele, ua uma mai tua. Ia, a o lo o tumutumu foi le tapuaiga mau a le itumalo, le gata foi lea o ona paolo ma ona gafa, ia, e faapena foi. Ia, na ma faatini loa lea i tua i Mulivai. Ia. Ioe, i le afioaga foi ma maota e afio ai le matua ia Tofaeono ma aiga e lua ma Sa Asomua. Ia, o ma o atu foi, oi sole, e le ofi foi le maota o Tofaeono. Feiloai fiafia, ia, ma feofoofoai. Ia, ma ma faalauiloa i ai. Ia, O lea ua tautau i inei i le Maota o Samoa le latou peloui o le latou sui. Ia, o saafiafiga lava e faamalosiau. E ma momoli ai le faafetai i le itumalo. Ae pei e faapena se lagona i le aso analeila. Tapuala, ia, e lava se isi e soona taalo tapisi, ia o lo o tapuai foi le atunuu. Sa logo lelei lava ia ma taoto i le agatonu le taumafaiga mai le amataga, e le i faapea foi na soona faina e aunoa ia ma le tapenaga o mea masani na tapena ai le tatou faiga filifiliga. A o le faamoemoe lena sa i ai le taunuuga o le aso analeila. O lea la ua mautinoa lau Afioga i le Taitaifono ua maua le 2/3 o le Palemene pe a fua i le fuainumera lea ua i ai ina ua manuia uma mai nofoa nei e tolu o Siumu, Faleata ma Fagaloa. O le a se taofi o lau Afioga? O le faamoemoe lava ia Tapuala mai le amataga. O le finagalo o le Taitai o le Malo ma le faagasologa o galuega, ia mafai ona fai suiga. E le na ona faatulai o le faigamalo, ae tatau ona i ai le malosiaga i le faigamalo e tulai ai e fai suiga talafeagai i mea uma o lea na tau atu le faigamalo o la e taoto ai mea uma. Ma e le laitiiti mea uma na e te silafia, e le saunoa soo le Taitai o le Malo, faapena foi au polokalame e faatulaga ai le anoanoai, le anoanoai. O le mea e manaomia ai le fuainumera ina ia mafai ona toe fetuunai, fesuiai ma toe teuteu Tulafono e tatau ona teuteu. Malie. E le i faigofie, Tapuala mai le amataga, mai lava ina maea le faiga palota 2021 ia Aperila, sau 26 sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia lava. Uma le faiga palota lena, uma faiga faamasinoga, tulai mai le isi toalima, 31. Ia, sau faiga palota laiti ina ua maliu le tofa i le Afioga ia Vaele Paiaaua Iona, ia, tumau le fuainumera i le 31. Ia, tuua le Malo i le Afioga ia Tapunuu, fai le faiga palota, see mai le isi nofoa sa i le HRPP, sau i i 32. Ia, o le fuainumera la lea e toatolu lea na totoe nei, o le fuainumera na galulue malosi i ai le Vaega Faaupufai ina ia maua. O lea la ua tini tauao i le aso, ua manatu ai ua 35 sui aloaia o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ma ua maua ai foi i le fuainumera lea sa galulue malosi i ai le Komiti, ia ma au nei o le Taitaifono, e pei ona ou fai atu, e leai lava se aoga o le tulai ae le mafai ona faagaoioi galuega. E le faalagolago foi le faigamalo i tua atu o ni sui tutoatasi, ia po o ni sui o le isi vaega e tau faaatoa ai lana numera. Leaga e manatua oe Tapuala, o le taaloga o le upufai o Malo, o le fuainumera. Ia lea la ua taatia nei i le agatonu le moemitiga ia ma le galuega na fauao faupo i le 2 tausaga talu ai, ina ia taunuu i le afiafi lenei. Ma e viia ai le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei ua mafai ona faataunuu lenei fuafuaga ina ia alo loa le faigamalo e faatulaga uma mataupu e tatau ona faatulaga, faasaosao, faamanino ma faaatoa i mea uma e tatau ona oo i ai aao o le faigamalo e faatulaga ai le agai i luma o le faigamalo a Samoa. I le tau matau i le faamoemoe o le afiafi lenei, o lea ua atoa lio o le masina, ma ua atoa la le fagailaua e fai ai suiga ia e pei ona finagalo i ai le Malo. Ia ma o se laasaga lelei tele, ia ma o se tulaga foi lea pei ona malie i saunoaga, ua leva ona moemiti i ai, ma e le o se afiafi la e... O afiafi la faapenei ma aso faapenei, o aso ia e tatau ona faamanatu. Nai lo isi mea la e fai e isi vaega, ona o le matatia ua ausia, ia ma le mea sa faamoemoe fananau i ai le Malo ina ia mafai ona fai suiga e tusa ai ma le tele o le Tulafono ia ma mea sa fai i le Paeaiga talu ai. Ia, e te silafia Tapuala e o taupu ma tatala sa fai. Malie lava. Ioe, o upu lava nei na tatou tuumumusu ai foi ma tama o le Ekalesia. Malie. E 2,000 lea ua uma ona faaola, talu mai le faiga palota tele. Malie lava. Sa faatali se i faaola uma afi o le vaa. O le afiafi lenei, ia ua ola uma afi e 3 ia na totoe. E le o ni upu la e avane ai, fai ma viiga o le Atua. Ua sauni nei le vaa o le Faatuatua i le Atua sa maua tasi e folau, ua atoa le auvaa. Ma e le o ni upu e avane ai Tapuala. Ua atoa i i le auvaa, aua le faagaoioiina o le faigamalo. E le se malosi o se isi. E pei lava o taupu ma tatala e fai pea, fai pea i aso uma Tapuala. O le finagalo, o le finagalo o le Atua e tau ai i manu mea uma. O a upu ma tala ma faamatalaga o lea e felelei e oo mai i le taimi lenei, o lau lava lea mau. Ana le finagalo le Atua e tulai le aso, e leai se mea e tupu. Ana le finagalo foi le Atua e tulai mai ia le tofa i le igoa matua, ia le tofa ia Tuuu ma le tofa ia Mauu, e leai se mea e tupu. Ia ona manatu lava laia, fai ma viiga o le Atua le faamoemoe, ma tepa taulai pea i fuafuaga ma alafua ma taunuuga aemaise tautinoga na fai i le atunuu. Ia o le tulaga, o lea e tapena uma lava le talafaasolopito o le faigamalaga lenei. Malie. A o lo o tusitusi uma i lalo mea sa tutupu Tapuala. E le se tamai talaaga, o lea e tapenapena malie faamaumauga mai le amataina o le Vaega Faaupufai lenei e tau mai le taeao lenei. Ioe, ia ma faamanatu ai la upu ia lea e te saunoa mai ai. E le i oo i le taimi e fai ai tatou aso faamanatu leaga o lea e fau le vaa. Ioe, o lea e fau lava e le i faapea ua maea. Ioe, ia o le taeao ma le niugalua lenei ma le taunuuga ua taunuu ai se tasi o vaega tele sa manatu i ai, ia ma tapena i ai ina ia taunuu. O lea la ua taunuu. O afi mulimuli ia e 3 lea sa faatali, ia o lea ua amata ona agai nei e folau le sa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Mo tapenaga uma lava, o le mea e finagalo i ai le Taitai, o le mea e finagalo i ai le Fofoga Fetalai, ma le mea e finagalo uma i ai itumalo uma nei e lagolagoina le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae pei o le agaga lena, ia, viia pea le Atua i mea ua na tapenaina. Malo faafetai. Ia, ou te iloa la ailoga a i ai ni mataupu i le faamasinoga pe a matau i ai lua itumalo ia e le o maua le afa o le faiga palota e tusa ai ma faiga faavae ma Tulafono o lo o i ai o faiga palota, se vagana le itumalo o Siumu. Ia, ae ou te iloa aua o lea lava sa faamanino ma faaali manino oulua finagalo ma le Palemia, taoto lava mea uma sa fai i le palota 2021, se i tau tuuitiitia mai lea mea o le o i le faamasinoga. Se i vagana lava foi ua foe tuuese finagalo o le la itu. A e silasila mai Tapuala ma le faafofoga a Samoa i le alafua lea na tapena ai nei le faiga palota laitiiti lea, pau lava lea o le suiga tele na fai. E le i toe faia ni fesilafaiga ma ni faafesuiaiga o fealoaloaiga. Faaaloaloga. Tulaga tau faaaloaloga. Na manatu o le a vasai foe, magona, ia, seia maea le faatulagana e i ai le aso. Malie. Ona o le popolega lava lea o le itu, o le Tulafono. Ia. E le i ai se auala na toe aafia ai le Vaega Faaupufai, tulaga masani o le aumai avatu, faaaloalo atu, faaaloalo mai. Ia, ua matua tapu uma na mea. O le apoapoaiga foi ia na fai sui tauva, afioga i le igoa matua, ia, ma le tofa ia Ale ma le ia Mauu ma Tuuu, ina ia aua ne i faia se tulaga e lapelapea ai le faamoemoe, ma ou te iloa lava tulaga lena sa i ai. Ia, e i ai foi le talitonuga e, o lea ua tatou tini tauao i le tini. Ou te iloa foi o le agaga lava ia, ia, o le faamama o mea mamafa, faapupuu mea faigata, ia, faamama mea faigata ma faapupuu mea umi. E le o toe manaomia nisi taimi maimau, ia, ma nisi tupe maimau. Ae see mai loa le faiga filifiliga i le taimi lenei, faaauau loa le galuega a le itumalo. I le tofa lena, ou te talitonu e tofa faatamalii ma lolo faatamalii. Ia, ae a faapea lava e i ai nisi o sui mamalu foi e toe tulai i se isi itu, ia ona ou manatu lava lea, talosia ia i le alofa o le Atua e musumusuina o latou loto ma agaga i sui tauva. E aua ne i toe talia se fautuaga le lelei po o le laufa le aina e toe agai ai i se isi tulaga. Aua faapea ea Tapuala e toe suia ai se iota o le faigamalo. Ia, ae faapena se tala, talosia. Talosia e fua se tapu, ia ma sao loa i maaomalie le faasologa. Tatou te le toe o e toe tusi le lima i luma o le faamasinoga. O ai lava ua manumalo i le aso, ia o tatou lena. Ou te iloa foi e le o moemoenoa ai le tofa. O lo o moe manatunatu foi le finagalo o lau Afioga aua e asa le faiva e le asa le masalo. Ia ma ou te iloa foi e le tuumamaina, ia ona o lea lava ua tatou talitonuina, ia e pei o le tala a le tamalo foi lele, o le agava a le tama o le tau, a o le gava lava lea a le aualii ia, ia o le taumafai lava ina ia i ai lava se mea e tou te o i le Tulafono. Ia, te iloa lava Tapuala e le aoaia e Laupua Tamafaiga. Malie lava. Ae ou te manatu, ua tatau ona fua se tapu. Ia, mo. E le i lava lea Tapuala. E le i lava lea e pei o tatou upu ma tala na fai uma i lenei futia ua sola ma aso ua alu. E le i lava lea e tautino atu ai ma faailoa atu i ai le mea lea ua lilifa i ai le finagalo o le atunuu. Malie. E le i lava lea e fai ma faamau, ma faailoga, ma talitonuga. Ioe. Seiavagana ai lava ia se tagata o lo o tumau pea lona loto le faamagalo, ma se tagata e finau lava ua faaletonu lona finagalo. Ia po o se tagata ua le talia mea uma o lo o tulai mai. Ia ona manatu lea e toe i ai nisi tulaga tatou te toe oo i ai. Malie. A o le mau lava ia ma le talitonuga, ia, sa taatia pea i le aai o finagalo. E pei o i ina lea e avatu ai sau tuualalo i e na o i le palota. Ioe, aua i le faaiuga o le aso, o le faaiuga sese e te faia taeao, e uma ane lava, e amo lava e oe le maasiasi ma le tiga. Ia, ia na oo foi laia o le vaega lea e fai le taufaaosooso ma faatupu pea le vevesi ma faaauau nei finauga, ia na o lava lea lalafi ma momoe lelei. Ae uma ane lava, ia, e ifo lava le fui niu i le lapalapa. Ioe. E te toe faliu ifo lava oe, tulou lava, e togafiti ou manua. Ia pe afai, o le manatu lea o le a e oo i ai. Ia e le tuumamaina foi e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, pe afai lava o le auala lea, o le a finagalo e toe laasia, ae o le matou tatalo, ia, tatou aeae ia lea manu ua ulu. E le o toe mamao foi le isi 3 tausaga, ia ae tapena le isi faiga palota. A ua fia faagasolo taualumaga o le Malo fou. Malo faafetai. Ia, ou te manatu ua manino auofala, ua matie le laumea o le vasa i le faamalamalamaga, ia aemaise foi o le saunoaga a lau Afioga. ia e faatatau lava i le faaiuga ua aumai ai le faatofalaiga a le atunuu e ala i le faiga palota laiti e pei ona alo i ai ia itumalo e tolu, ia e pei ona lausilafia ai. Ma le agaga faamalo foi, malo foi mo le tapenaga a lau Afioga ma le Komiti, ia aemaise o le au faatuatua, ia ma le au lagolago, ia lea ua ae manuia ia outou faiva o lenei aso. Ia ua vaavaai atu o la e fai foi le sauniga i le maota i Petesa, ia po o le mea o se latou tapuaiga i le faamoemoe o le palota, ia po o le mea o lo o faaauau pea le latou faamanatuina o le aso na tauvalea ai latou i le foi lea i luma o le... Ia aua o le mea lena sa ou fia maua ai ia afioga i sui usufono ia ua manumalo mai nei, aua sa i ai i le aso lea. Ae le i suia o latou finagalo ma manatu e sisi le latou fua e lagolago le faigamalo. Ia, ou te iloa lava Tapuala e i ai lava le tulaga foi lea e i ai le au faalelefulu e i ai foi le au matau. Ei. Aua e leai lava foi moo i liu o vaa i aso ua finagalo le la itu e faamanatu. Ia, mo Ia, o latou lava upu ma tala ma latou foi fuafuaga i ni mea na tutupu i le latou foi savaliga. Ei. Ioe. Ia, ae e lafo pea i le faamasinoga a le atunuu po o a ia mea toe faamanatu. Tulou lava Samoa. Ioe, ia, o lea e tau lilifa e faaaoga ai le upu o le aso pogisa ia Samoa. Wala, e le avifoa mea faaloto i fale e toso ai fua le upu o le aso pogisa o le atunuu atoa. Fai lava ni mea faaloto i fale, ia, e le aia le sami i le eleele, e le aia foi le eleele i le sami, e le sopo foi le pule ao i le pule po. A fai lava ni latou mea faaloto i fale, ia, faitalia latou. A o le agaga lava ia, ia, se tatou o ia e fai ni mea taua ma le atunuu ma faamanatu ni aso taua mo le atunuu. A ua lava ia nei taimi, ua lava ia aso na tatou vavaao ai ma le maua le agaga o le loto gatasitasi. Ia, a lea ua tatou taunuu mai i le taunuuga ua afa le nofoaiga, o lea lava e le o suia togi o aau. Ia, lea lava ua lilifa lava le faiga filifiliga a Samoa i le itu lea. Afai o ni tapenapenaga faapolokiki, e le o toe aoga ituaiga polokiki na i le taimi lenei. Uma. Tapuala, ua uma. E le o toe valea, e le o toe valea le atunuu. E le o toe valea le atunuu, tulou lava. Faapea ea o matou faamanatu le aso na loka ai le falefono e le faataunuuina le faatautoga a le faigamalo filifilia. Matou te le fia manatua lena aso. Ioe, a o aso na, o aso na e matua masofa ai malo faatemokalasi i totonu o le atunuu. Ioe, o aso tuga e tatau ona tatou mataitu i ai, o aso na matua malepe ai le atunuu i le afa o Ofa ma Valelia. O le aso o le tsunami na maliliu ai le toafia. O le aso na matua maliliu ai alo ma fanau i le misela, o aso pogisa la na. Mea na tau o aso pogisa e tatau ona faamanatu. Ioe, a o le mea lea o le aumai pea o ituaiga, tulou lava, e faaupu teuteu lumafale e momoli mai ai se feau ina ia toe misi alofa se isi. Ia lea ua faatolu faafa ona faamanatu le aso, o lea e sau le faiga filifiliga a Samoa, o lea lava e lilifa e tulai mai le faigamalo. Ua lava ai loa i i. Tulou lava Tapuala, e le o toe aoga ituaiga afegi ia. Finished. Ua expire. E le toe aoga le Aku pei se tulaga lea. Atu lau Afioga pei se photo show le mea la e fai. Ia. Ai o latou ata foi ua faalauiloa ma. E pei ona ou fai atu, Tapuala e pule lava latou, leaga e faitalia latou i a latou tuuga o mea e faatulaga ai, mea e faamanatu ai le latou taimi. A o le mea lea e fulisia i ai le finagalo o le atunuu, ia, lea ua faataavale atu. Manaia, malo faafetai. Ia, matua vavao le atunuu ma luga o upega tafailagi ua amata foi ona asamo le tele o tusitala ma i latou sa moomia le faamalamalamaga lautele. Ia o le mataupu lea na afea i lou finagalo i le ta polokalame i le ogatotonu o le vaiaso. Ia ma o lea ua i luga o le upega tafailagi ia le faatalanoaga a le susuga ia Sam, ia po o le foi o lo o ua taua o le molimau ia autū lea o le faamoemoe. O le pau o le mea lea e tau avatu ai se lagona lau Afioga, o le au tusitala a le tatou atunuu, pe aisea ua le fesiligia ai ia Matagaluega aemaise o i latou o lea e aafia. Ia aua e pei e matau atu o lea e sufi atu e matou nei i fafo atu, ia a o lena o lo o i ai i latou i totonu o le tatou atunuu, pe ona o se Tulafono, ia po o se mea o ese foi se mea o ave i ai le latou faamuamua. A o mataupu tuga mataupu nei lau Afioga. Ia, ua vaai lava ma le tulaga foi lea Tapuala i le fefaaliaiga foi o finagalo i lenei foi mataupu leaga o lea sa taua i le ta polokalame. Tapuala, o lou lava lagona, Malie. E le mafai ona ou toe nofonofo leaga o lea ua agai le molimau lea i luga o upega tafailagi e fia maua ai sona mapusaga. Malie. Aua o i ina lea na mafua ai loa ona ta talanoa, ua tatau ona faamalamalama leaga lea ua toe agai mai e taua lou igoa, o lea na sau momoli uma mai faamaumauga o le mea la e na te iloa i le mataupu lenei ia te au. Malie lava. I uma ane foi le mataupu ua faapea mai, o le a la le mea Laauli lea e fai i le mataupu lenei, o lea na alu le tama lea momoli uma i ai faamaumauga o mea uma, lea na mafua ai ona ta talanoa Tapuala. Ou te le i tuumamaina le mataupu ina ua oo mai i ou lima. Malie lava. Ona o nei le itu, o lo o tuuaia ai foi au i le faafitauli lenei. Ia, mo. Tuuaia ai foi ia nisi o faipule i le mataupu lenei. Ua tuuaia ai foi le ua faiilagi le folauga i le afioga ia Vaele Paiaaua Iona, lea e vevesi ai nei le mataupu. O lau la faatulagana i le tulaga e taoto i ai Tapuala, e tatau ona ou faamatalaina le mafuaaga o lou aafiaga. Malie lava. Lea sa ou tolaulauina ina ua oo mai le mataupu, sau sao lava le tamaitiiti lea ma faamatala mai ia te au, ona o oe lea e tuuaia, ua ou sau ua tatau ona e iloa le mea lea ou te iloa. Malie. Ma tatau ona fai i ai se fuafuaga, ona ua tatau ona faailoa. Ia, ou fai atu lelei, e pei ona ou fai atu Tapuala, ou te le soona tagofia se mataupu, seiavagana ua ou talitonu ua lava tapena ma lava molimau e tuuina atu i aao o i latou e faia le mataupu. Lea sa ou tapa ai se tasi o alii sinia o le Ofisa lava o Leoleo e sau e silasila i le mataupu, e vaai, faatalanoa, faamanino molimau, afai e i ai se tulaga e faamaoni ma sagatonu, ia ona ta savali loa lea i le isi laasaga i luma atu. O le laasaga la i luma atu, o alii loia ma avatu ai loa i lima o le Malo i le Matagaluega a Leoleo e faatino ai le mataupu. Ma o le mea lena lea sa fai. 4 masina o faataavale le mataupu ina ia aua ne i i ai se mea tasi e fesiligia po o se mea tasi e alu alu tautaulia. Uma ane toafa molimau maumaututu ua uma ona fai faamatalaga, ua uma ona faatalanoa e le alii leoleo lava lea na aumai le mataupu ma mautinoa ai ua lava mau e momoli ai le mataupu i aao o le Matagaluega o Leoleo. Malie. Ae le i gata ai la i ina Tapuala, na ou avea le mataupu i lima o loia o lo o fai ma tagofia foi au mataupu. Ona o nei le itu, e ese foi le matou suesuega private investigation, ese foi le tulaga i le vaai faaletulafono a au loia. ina ia aua ne i i ai se mea e tasi e tuuaia i le mea lea ua sau nei faapea o talafatu, o faaosoosoa tagata, o mea piopio, o mea le faamaoni, o mea pepelo. Lea foi ua toe agiagi mai ai le itu le la. Na uma loa ona fai le iloiloga a loia, fai mai loa ma le saunoaga a loia, agai loa e ave mataupu Laauli i leoleo, ina ne i te i ua tuuaia, faapea, o oe lea e te i tua i le unaiina o mataupu uma nei. Ia ma o le mea lena lea sa fai. Ou te le i faia faa punipuni pe na fai i tua o se alavaa faapea e i ai ni mea e ufiufi. Sa ou logoina lelei le Minisita o Leoleo ma faamatala i ai lau tapenaga na fai. Sa ou momoli foi i le tulaga o lea o le a fai, saunoa mai le Minisita o Leoleo, o auala na faaletulafono. Momoli loa i aao o le Komesina ma le Matagaluega, ia ma faaali i ai mataupu uma nei. Mataupu la ia e lua e uiga i le mataupu i le maliu o le tamaitiiti lea, ma le isi mataupu lea na taua, i le auala o le taupulepulega e faaoo le maliu ma le oti. Ia, mo. Tapuala faamalulu ia Samoa ma lana faafofoga mai, leaga lea foi ua ou vaai atu, ua ese uma le mea lea ua mimilo i ai upu ma tala, o le taumafai pea e fai upu e ese ai le mataupu ma le mea lea ua taoto i le taimi lenei. Malie lava. Ia, ona tuuina atu loa lea o faamaumauga uma ma tapenaga i aao o leoleo, avatu i ai ma molimau nei e toafa. Ia, ona gata ai loa lea o lou malamalamaaga agai i le mataupu. Ia, mo. Na pau lava le itu na ou faataua, ona o le upu lea i le mataupu lona lua, o le tagata valeina. Leaga e le mama le mataupu lea, o lea foi ua matau atu i le faaupuga lea e sau lava le au faatupu vevesi ma latou uma nei e fai mai luna o upega faamatalaga. O mea faufau ma mea le sao ma mea pepelo mea ia e avatu. Ia. Ioe, ia, o lea lava la ua tuu atu i aao o leoleo, fai le latou suesuega. Ia, ae te i loa ua ou vaai atu, ia, ua agai loa le molimau autu lea, ua amata ona faasau i luga o upega o faamatalaga, ina ua le maua se autasi o lona finagalo ma mataupu uma nei. O le ala lea Tapuala, o le ala lea ua ou manatu ai po o fea e toe agai i ai nisi suesuega fou, a ua matala ia sega le finagalo o le o lo o faamatalaina mataupu, ia ma le mea ua oo i ai isi molimau e toafa ia na ave. Ae ua ou manatu e tatau ona faamanino lelei, leaga o lea ua amata foi ona uunai mai. Ia. Talofa e, ia faamalulu atu foi i le faletua. Ia. O le afioga foi o le sa avea ma faipule ia Vaele Paiaaua Iona. Sa ou valaau i le faletua analeila ma ou faamafanafana i ai ma fai ai lau upu. Leaga lea foi ua sau i luga o upega o faamatalaga faapea, ua alu le faletua o Vaele ma talanoa i le Komesina o Leoleo e tautino ma fai tuuaiga o le afioga ia Vaele lea ua maliu ai le tama. Ia, ia, masalo Tapuala, ia, ou te iloa se taimi saunoa le faletua. E matua nuti momoia lona finagalo i le aso, talu upu foi la nei ma tala a le au taufaavevesi a le la itu, o lea ua amata ona sau. E leai, leai se mea faapena. Ua afio ai le faletua o Vaele i le Ofisa o Leoleo, lea foi ua taua ai ma le Komesina o Leoleo, e fai le tulaga lea. Ia. E avatu foi le saunoaga i lau Afioga, e leai se isi na, e le gata o lau tu mai luga o le upega tafailagi i tusitusiga, a o le tofa ia Leala i lana faatalanoaga i le se tasi o leitio na ia taua ai mea ia, o ia lava na taua mataupu nei. Ia, ua e silasila la i ai Tapuala, o lea ua faaali atu finagalo faamaonia, e le lalafi, e le alo, e manino le aumaiga i luma. Ia lea foi la o le a taumafai atu le faletua o Vaele e faamalamalama le mataupu. O le fesili la i le taimi lenei Tapuala, o ai la e faia le faaiuga o le mataupu lenei? E, malie lava. O lea lava e tilotilo pea, tilotilo pea ia i latou o lo o faatupuina le vevesi ma upega o faamatalaga nei latou te aumaia tala sese e faasese ai le mataupu? O ai la e faia suesuega e maua ai molimau i le cyber crime? O la e i le Matagaluega o Leoleo le malosiaga e suesue ai page nei. E suesue ai latou o lo o lalafi i tua o page nei, o lo o faia mai upu sese ma upu faifai nei, ia ma upu le atili ai na nunumi uma mea. A lea lava ou te talitonu, o la i le Matagaluega o Leoleo le sagatonu o le mataupu lenei. Ioe, a i ai ni alofa ma le faataunuuga ua tatau, ua tatau i le taimi lenei ona fai se faamaninoga o mea uma lea ua tatou taufai tuufesili nei, o ai la e sao? O ai o sao o molimau nei? O ai e sao o mea nei ua uma ona tapena? O ai e faia le faamasinoga? E fai faafoii pe fai le faamasinoga? O le ala lea Tapuala, leaga o lea ou te aafia ma au i le tuuaiina o mea uma lava lea ua lafo mai nei o lau faasilasilaga ma le tautuuai. E leai se tautuuai. O mea o lea na momoli mai ma mau tusitusia ua faamaonia e le sa faia le suesuega tutoatasi, ia, ma le silasila a loia, ia, o lea ua taatia i le agatonu. O le isi la mataupu lau Afioga e fesootai lava i le mea lea, aisea ua le taofia ai e leoleo le tofa Leala aua o lea ua i ai ia evidence e mafai ona taofi. Le uiga o le faamatalaga, aua ana o se isi o le atunuu, ua leva ona taofi e totonu e ae fai suesuega. Ae pei e foliga mai o lea e le o i ai se mea o faia, a o lea ua i o latou aao ia faamaumauga e mafai ona taofi. Pe se tulaga foi lele e ese mai ai ia le vasega o faipule mai le mamalu lautele o le atunuu. Ia, ou te taofi lava Tapuala e pei ona ou fai atu. E leai se isi e faia le faaiuga o mea na o leoleo. Malie lava. I luga o le latou suesuega i mea ua avatu ai mau ma mea ia e faatonu. Malie. Na ua e faafofoga i le molimau a le ua taua. E matua tele le tulaga o lo o i ai ai le feteenaiga i le faataaloga i vai o suesuega ma mea o lea e momoli atu, ae pei e agai le tulaga o le tau faafefe. Ma momoli ai nisi tulaga e le avea ma faaloaia le suesuega ia loloto tele pe moni pe le faamaoni. Ae pei e faapena se lagona. Lea foi la ua e saunoa mai, ia, o ai la e fai se special treatment i suesuega faapenei? O ai se tagata a atoa pe le atoa mau ua fai lava? Ia, a o le a taatia pea, aua ou te talitonu e le aafia le Matagaluega atoa. E i ai leoleo le faamaoni, o le upu sao lena. O lo o latou tagofia le mataupu lenei, mea le mafua ai ona le vave maua se tali o le mea lenei. O le upu sao lava lena. Malie lava. Afai o lea ua uma ona matou tapenaga tulaga o le suesuega faalotoifale, ma momoli atu tulaga o lea na ioeina e tagata nei, ae toe avatu i toi i tai, aveese tulaga e toe liliu ai molimau, ia, ona ou talitonu lea, ia, ou te le iloa la po o fea e taatia ai le agatonu. Ae le aafia uma le Matagaluega. Ia, mo. Pe toatasi, pe toalua, pe toatolu foi. Ia, o le a tuu ia i le finagalo o le Atua. A o le mea lea e tau saili, se Tapuala o lenei lava e fue taita. Ia, moi lava. O lea e matua tusi mai lava le lima ma fai soo mai saunoaga a Tuilaepa. Lea foi e oo mai i le itula lenei, o lea e fai mai, tautala sao. Ioe. Ia lea lava e lalafi i latou e tatau ona faasaoa le mataupu. Te le iloa la po o ai e sau e fai. Te le iloa, a le mafai ona latou faia nei, aumai ni leoleo mai fafo. Pe a faapea o le tulaga lea, ae ava tele. E ava tele leaga o lea lava e faigofie i tagata na upu ma lalafo tala. A lea lava e faapenei ai lava ma atili ai le le mautonu o le atunuu. Atonu o le a maua se laolao i se aso o lena vaiaso po o le lumanai e faatalanoa ai le molimau lenei. Lea foi sa i luga o nisi o upega tafailagi ma nisi o le faasalalau. Ia ma i latou o lea aafia. ina ia saga faamautu ai pea le mea lea ua tanoa i ai lau Afioga i le Taitaifono. Aua e i lau faalogologo i ai i lana talanoa aemaise foi o vaega uma, ia, e ese lava le mea ao, ese le mea na vaai i ai. E foi lele le uiga o lau faamatalaga i le molimau tuufofoga a le alii lea. Ia pau lava le mea ta te tau faanoanoa ai, ua leva ona nofo, a o lea pei ua toa tulai mai i lenei taimi. Ae o le itu faafetai, o lea ua tali le tatalo a le atunuu, aumaia se tali o lenei mataupu ua vaeseuga ma ua tele aso ma taimi, ia, ma ua tele ai latou ua tuuaia, ua oo lava i lau Afioga, ia ua le iloga se isi e tuuai i lenei mataupu, a o lea foi e faanoanoa mai le aiga, ia o le ana ia le alo po o le atalii foi. Ae tatou talosia ia, talosia ia i le alofa o le Alii ina ia agalelei i le faatofalaiga. O le mea lena na avatu ai lau fesili i se tasi o ta polokalame, po o lava le agavaa i le Matagaluega, tulou lava, tulou lava le taitaiga a le Afioga i le Minisita ma le Komesina, ia i latou o lo o faatinoa le galuega. Po o lava lo latou, po o le mea foi o lava, ia a o lea la e i ai faiga ia e faaalatua i tua, lea la e pei ona tau manino atu i mea ua tupu i lenei taimi i le tatou atunuu. O le tatou tatalo faifaatasi lena Tapuala. Ua le tasi ua le lua. O lea ua uma na suesue se isi o lea e maliu ai le atalii, a o lea ua sasau le faufauga e agai mai ia te au ma se isi o Minisita. E le faigofie le mataupu lea Tapuala. E faataloga i vai se ola o se isi. O le tulaga lena lea e i ai e tuumamaina pe le mamafa i le Tulafono. O ai la e faamamafa le Tulafono? O le fesili lena. O ai la e puipuia? E le faapea ua ou fai atu au nei ma le Afioga i le Minisita. E a, tatou toe foi foi i mea na tutupu? Ona o le mea lava lenei o le fai atu ae pei e le popole i ai. Ia e faapena se lagona. Ae pei o lea lava tatou te mataitu pea Tapuala i le tulaga e sili ona puipui ai le soifua o le atunuu. Ia, o le tulaga lena, ae faamalo faafetai i le finagalo, aua e moni ai lou finagalo, ia o lea sa fesiligia e le tatou polokalame ona ua amata ona agai mai faamatalaga, ia ma ua tatau loa ona tapa sou finagalo i le mataupu lenei. A o le agaga faafetai, ia, e le i maua se faaiuga o, aua o nei le aso lea sa faapea e tatau ona lau ai le faaiuga o le tamaitai foi lea o Pekina. Pe le i oo atu se faaiuga i lau Afioga ma le Failautusi, aemaise foi le Vaega Faaupufai i le tulaga o lea mataupu. Ia, e le o toe tele sou manatu i lena mataupu talu na aveeseina le 17 tagi. Ei. O sena foi mea tuga tele i lau faalogona faaau ia. Ia. Ia, o le a le aoga e toe fai ai lenei faamasinoga na o le tasi le tagi. Ei. Tasi le mea faamaonia ae tolofua uma le isi 17 ma ona tupu. Ei. Ia, o lea foi e nofonofo lava ma le faanoanoa i lena foi mataupu. Ia. Ta te le o look forward foi i ai, aua o lea ua ta vaai atu i ataata o le taunuuga. Ae o le a talia pea. A o mea ogaoga Tapuala, o mea ogaoga, o upu le migao ma upu le mafaufau o lea na lalafo i taitai o le atunuu. Upu e gata ai upu Tapuala. Upu e gata ai upu. O le a la le finagalo lea o le a aumai nei? Oi e pule lava le tagata ia i ana upu e fai. Pule le lalolagi ma au saunoaga e fai, faaleaga ma fai uma mea. Tapuala, e sili atu le fasioti tagata i upu ma tala, e le o le fasioti tagata faamoemoeina. Sili atu le fasioti tagata i lau faaleaga o tagata ma lona reputation ma lona tautinoga ma lona tamaliiaga, e le o le fasioti tagata faamoemoeina. Sili atu. A o le a le mea lea ta te vaai i le taimi lenei? E pei lava o le mea noa. A fia lafo lava lafo. Ioe, ua e leai ma se popole e tasi. E se i talia la le mataupu lea. Se i talia ma tatou mataitu po o le a le tali e sau ai le faamasinoga. A o le faanoanoaga lena, o le matua faanoanoaga ua tuutalaloa upu le migao, upu e gata ai upu, upu e gata ai le le migao. Ia, a o lea lava ta te vaai atu, e ese lava le mea lea e faasapasapa i ai mea. O le anoanoai na o Tulafono o lea e tau faasasao atu nei Tapuala. Manaia. Ioe, ua tafili saunoa tagata i a latou aiatatau e pule ai latou i mea e faatiga ai ma faaleaga ai ma talepe ai tamaliiaga o isi tagata ola o lo o ola i le atunuu. Ia, ae o le a mataitu pea, ou te le iloa, ma ou te le fia iloa foi le taunuuga o lena faamasinoga. Ia, aua e ese foi lena vaavaai atu i faaiuga e pei ona tuu mai i luga i nisi o upega tafailagi ma e faapea mai e mafai ona finauina i se isi faamasinoga isi moliaga na. A o le a le mea lea sa fai? Pe le se faamasinoga? Ae pei e malie ai le saunoaga, ia, aveesea le 17 ae tuu le tasi. E talosia ia le tasi e aumai se tali lelei, aua o au le isi tagata lea na molimau i le faamasinoga lena. Na ou vaai i totonu o le fale faamasino i le aso lea, aua o au lea na lauina upu lea sa faifai i le Palemia ma lau Afioga. Na tutulai lava nisi o le aumatutua ma o ese mai ma le fale faamasino, e pei ua ese le latou faalogona o le latou matau i le gagana ua oo i ai i latou o lo o faia lava le... Aua o lea sa tuli mai e le loia a le sa faasaga i ai le tagi, faapea mai o le faaaliga o le aiatatau. Ia a lea sa ou faailoa atu i ai, e ese lava le aiatatau foi lea i lou manatu faaalia saoloto i se mataupu, ese le le mafaufau ma upu e lalafo i taitai o le atunuu, ia ma e foi o lo o ua ave i ai le faamuamua. Aua o outou lea ua ave i ai le faaeaea a le atunuu, ia ma le talitonuga o le atunuu e taitaia lo tatou Malo. O ai lava la e lalafo upu ia te outou, tulou le faafofoga mai a Samoa, ia o Samoa lea ua laulauvavale i ai ma lalafo i ai ni faamatalaga. Pei o le tasi lena mea o lea e galo i le tagata. Ia, o nei lava e tapena ai taeao, faafofoga foi ia tupulaga o lalovaoa o le atunuu, ia, ma e le i fananau mai, tatou te omai ma faapea, o le gagana la lea a Samoa. Ia. O le tu ma le aga lea a Samoa, e pule lava oe a e loto lava e faaoo le maliu ma le oti i le ogaga tauleleia ma le faaleagaina o le tamaliiaga o le isi tagata. You can do it anytime. You are free to do it. Wala, Tapuala o alofaaga mo lipo na mo le atunuu mo le lumanai. Malie. O le lalafo o upu e faaleaga ai le tamaliiaga. E leai se aoga e te ola fua ua e oti. Moi lava. I le mamafa ma le tuga o faaupuga a nei tagata. Ioe, ae ese le mea e fafau mai ai. Ese, ae pei e faapena se lagona e nofo lava ma le faanoanoa tele po o fea o le a fai i ai. O ai foi e fofo alamea i le mataupu lenei. O lea foi e tasi lava le mea lea e tuu atu o le faamasinoga. A o lea foi e vaitau atu, ia, e le o sagatonu mai foi. Ia, manatu lava lea, ia tuu ia i le Atua. Afai e alu alu alu, ia, ae le faamaoni foi faamasino latou, tuu i le Atua. Tuu i le Atua. A alu alu foi e le faamaoni alii leoleo ma suesuega, e le o pogisa le pupula a le lagi i mea nei. E alu aso, e sau aso, ma e leai lava se po e le ao. E i ai le taimi, e i ai le taimi e taunuu ai le faamalamalamaga o mea uma. Ia. Moi lava. O le soifua malutia o le molimau. Ia, aua o lea e lomaloma le faatalanoaga. Ia, po o le a se matau a lau Afioga, si taulelea po o le uso foi o lea ua molimau autu o lenei mataupu. Ia, aua o la e ta le fili, tulou, tulou le upu e to'a ia te au. E le o moemoenoa foi i latou o lea ua tuuaia, ne i meaane ua satia pe aafia, a o lea e lomaloma nei mataupu tetele o lea e taliga i ai le faafofogaaga a le atunuu lau Afioga. Ou te tatalo lava talosia ia puipui e aao laveai e le Alii Faaola le atalii lea. Ioe, faatoa ou toe faalogo foi lea i ai ina ua aumai i luga o upega tafailagi le mataupu lea ua sau nei i luga. Gata lava foi le taimi i le 4, 3 masina talu ai, ina ua momoli faatasi i totonu o le Ofisa o Leoleo, ma te le i toe feiloai ai lava. Ia ae talosia ia. Ou te talitonu lava o le mea amiotonu lava ia o le mea amiotonu. O a foi ni faufauga ma ni mea, Tapuala, o le Atua o le Atua fai mai amiotonu. Ioe. E le lava e tau pea ona i ai le puipuiga mo ia, ma o le tulaga lena sa ou momoli i aao o leoleo, tautuana le malu o le molimau lea, aua e le se tamai mataupu le tou mataupu ua leva ona faaaugagase ma le Matagaluega. Tatau ona i ai le puipuiga. A o lea la e matau atu, ia, e le o lea le mea foi lea ua mafua ai ona tau Samuelu i fafo, ia ona ua na talitonuina e le o tulai i se tulaga lelei lana molimau na ave. Lea ua mafua ai ona tatou toe talanoa faapea. Malie. Ae le ua ou manatua lava i lenei taimi a o ta i ai i luga o le ta faatalanoaga, a o le a sana upu aua atonu o lea e mulimuli mai e fesiligia lona finagalo. A o le a sana upu i lau Afioga e tusa ai ma le taupulepulega lea na tau alu atu e faaoo le oti i lau Afioga ma le Afioga i le Minisita o Galuega. O le a sana upu i le mea ua ala ai ona le faataunuuina? O le mea e le i lava se tupe na avatu iā ia? Ia po o le mea ua musuia i le agaga o le Alii e sese le mea na la fai? E le i tele sau suesuega i ni na tulaga faapea o sona taui ma se mataupu. Pau lava lou agaga faafetai, ua sau e tau mai ia te au le mea na faatonu ia e fai. O le itu taua lena mo au. Ioe, ua sau lava e tautino mai le mataupu muamua ma fai mai loa ma le mataupu lona lua. Ia, na ou lagona lou agaga faafetai masalo e i e tau mai ai e le o tuulafoaia le ola e le Atua. Ioe, e le o tuulafoaia. Tatalo faafetai i le Atua i le puipuiga, ia aua ana faapea e fai lava ma tupu, ia ua faapenei ua ou leai. Upu sao lena. Ia ae faafetai pea i lenei alo o le atunuu, lenei foi tama fanau i le sau faailoa mai. Aua ou te le nofonofo ai e le na o au lea e tau e aafia ai ma le isi Minisita. O le ala lea o lou gaaioi. Ioe, e fai e au le puipuiga o au. E le faapea ou te faatali i se isi tagata e sau e fai le puipuiga mo au. E leai. O au e faia le puipuiga mo au. Ae ua ou ave le mea e gata ai mea o ai? Matagaluega o Leoleo, lea na ave i ai le mataupu. A o le agaga lena, o lea ua tautino mai, e leai se mea sili, nai le o le sau ma mai ia te au, ma e tulou lava Tapuala, tasi lava lau faalogo, tasi lau tuufesili, tasi lau vaai, e le fefoifoiai tala, ma e tautino mai lava ia te oe le mea na oo e tupu. Ae ona o le tulaga i lona lagona, lea ua sau faamatala mai ai ia te au. Malo faafetai. Ia, malo le toatai, malo foi le moni a au lou finagalo. E le o tuulafoaiina i tatou e le Alii, aemaise lo outou soifua valaauina. Ia, ma e le mafai lava ona, pei lava foi o le tala a le Tusi Paia, le tala a Tavita, e mano ma mano e le taitai lava ona papai atu, ia ona o lo o apelepelea lo outou soifua i le Atua agalelei, ia ma le Atua laveai. Ia, ona o le tatou taimi faatulagaina, lau Afioga, ia, nisi vaega e toe fia afea lau saunoaga, ia, ae po o le a foi se aso o le a maua ai le fesootaiga ma le Susuga Samuelu, ia ma nisi o lea e tatau ona moomia i le faatalanoaga ina ia manino pea lo tatou atunuu, ia aemaise ia o lenei mataupu o lea lava e to'a ai le faafofoga mau a Samoa, ia ua lua i le laa savali i le 3 tausaga o faatali. Ia, momoli le agaga faafetai Tapuala i le ta faatalanoaga foi i lenei afiafi. E le gata ina tau manu ma tau manuia le faiga filifiliga, faiga palota, ia a ua ta talanoa faalauaitele e ala i le faamaninoga pei o le mataupu na tulai mai, e le o se mataupu faigofie. Ae tatau lava ona taoto i le agatonu ina ia malamalama finagalo. Momoli atu ai le agaga faafetai Samoa i lau sila maimoa mai foi i lenei afiafi. Faamalulu atu foi upu ma tala o lo o taumafai e faamalamalama mataupu e ala i le tatou polokalame. Ae momoli le agaga faafetai ona o le faatasi mai tatou polokalame foi i lenei itula o le afiafi. Tatou tatalo ia i le Atua, malama le vaiaso fou, maua le avanoa e faatalanoa ai tatou sui ua faamanuiaina le faiga filifiliga. ia ma faataunuu ai nisi o fuafuaga aua le faamoemoe o le tatou laasia atu i le isi sitepu o le faatautoina aloaia i totonu o le Palemene o Samoa, ia aemaise tulaga o le faasologa o galuega e tatau ona fai. Ae manuteleina lenei afiafi Tapuala, alofa atu i lau tofa aemaise foi i latou uma o lo o galulue faatasi i le tauavameaina o le tatou live lenei. Aua o le tapo muamua lenei o lea faatoa faataitai ai le ta live, mafai ai ona ta talatalanoa, ia, e ala i le faataunuuina pea o le tatou polokalame o le Soalepule. Ae manuteleina lenei afiafi Tapuala, alofa tele atu i lau tofa aemaise foi le faletua ma le aigaalii, tatou toe fesilafai foi i le vaiaso muamua e faataunuuina ai le tatou polokalame. Ae manuteleina le faasausauga a Samoa i Samoa nei, aemaise foi i atunuu mamao o lo o tatalo ma tapuai mai ai si o tatou atunuu. Alofa tele atu, manuia le po. Malo faafetai. Le atunuu e ma lau faafofoga tapuai, o lena ua lafo i oa le foe o le tautai. Saunoaga a le Afioga i le Taitaifono e tusa ai o le faatalanoaga auina tuusao mai i Samoa, ia i lona Maota, i le Maota o Samoa, galue mai le tofa faamoe ma le asiasiga, ia faapea foi au nei i totonu o lenei State o California, ia o lo o tautua atu ai le auaunaga a le SUS faapea foi le Samoa ua tasi, i le faamalumaluga a Susuga i le Toeaina ia Tanuvasa, ia aemaise lava foi o le tele o paaga o lo o lagolagoina lenei polokalame. Le atunuu e, o le faaopoopoga lena o le tatou polokalame o le Soalepule. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou, ae taumafai lava ina ia maua mai i latou nei, ina ia faamanino atili pea nei mataupu o lo o tapisa ai le atunuu i lenei taimi. A o se leo ua paopapa, ia, malu i fale lau faafofoga maua. Manuia lau faasausauga Samoa, tatou toe feiloai i lena vaiaso. Manuia foi le taliu atu, ia, o i latou o feagai feau ma galuega, ia, aemaise le Afioga i le Taitaifono, ia maua le soifua laulelei, ia aemaise foi o le faigamalo i o latou tiute. Manuia le po Samoa ma lau faasausauga, tofa ia soifua. Soifua ma ia manuia. Soifua. Soifua.